Bonsoir à toutes et bienvenue dans l'émission Mizik Kréol. Chapeau blanc, bien fardé et bien comme il se faut. Ce soir, j'ai la chance d'accueillir le leader de Famila Musique. Bonsoir. Bonsoir. Ça va ? Ba, lé la, i tien bout. Talèr la bien défoulé, la, mintnan lé timid pou parlé ? Non, bin, li la shofé, mintnan. Ah, dakor. É out roulèr, la, la parti ? Bin, la parti avèk le roulerman. Ah ouais, li lé malin, li, par kont, hein. La prochaine fois, ma mari sa, la. Donc, je te laisse présenter, tu t'appelles ? Moi, c'est Laurent. D'accord, leader du groupe Famila. Famila Musique, voilà. D'accord. Depuis 2009, nou lé prézan sur les scènes. D'accord. Avec un premier album qui est sorti, qui s'appelait Cassé Brisé. Yes. Zot i vien d'où exactement ? Nou vien du Tampon, dans les Hauts. Ah, fé bon laba, hein. Voilà. Et nou la eu l'occasion de sortir un deuxième album en 2014 qui s'appelait Zot i anfou. D'accord. Nou navé la chanson Mèt dori o fé à l'époque, la sort un petit peu, quoi. Mèt dori o fé, pas mal, ça. Mèt dori o fé. Et là, nou revien avec un album qui s'appelle Tranquille. Toujours produit par les studios Oasis. D'accord. Depuis 2009, c'est la même maison qui suit anou. C'est le top des tops, quoi. Voilà. Là, i kontinié mèm dan la mèm kadans. Kadans mèm. Une petite ambiance familiale, une petite ambiance camarade avec des gens qui suivent anou au niveau, comment dire, vidéo, photo, tout ça. Nou na la chance d'avoir un petit dalon, i apèl John. Yes. John Caudron qui assure bien. Et bah, c'est toute une équipe. Famila Musique, c'est toute une équipe, hein. D'accord. C'est vraiment, Donc, à l'heure d'aujourd'hui, il y a un troisième album en vue, alors, si je peux dire. Voilà, le troisième album qui sortira très, très prochainement. D'accord. Qui va s'appeler Tranquille, hein, comme on avait dit. Yes. 12 titres. 12 titres. Ah ouais, bah, c'est un maxi album, là. Bah, nou la zamé gingn fé tro kourt, nou. Que ce soit dans la longueur des chansons. Soit ou fé bien, ou fé bokou, soit ou fé pa bien du tout, ou fé dé ti morso, quoi, juste comme ça, quoi. Donc voilà. Donc voilà, nous, c'est une petite ambiance toujours dans l'esprit familial. D'accord. Alors, pour bien expliquer un petit peu quel style de musique Famila Musique i fé, explique un petit peu tous les auditeurs qui nous écoutent au niveau de Radio Kréol FM et les personnes qui nous regardent. C'est très compliqué parce que nous, enfin, on a du mal à tenir anou sur un style, comment dire, précis, quoi. D'accord. On a commencé avec du maloya électrique. Yes. C'est-à-dire, on n'avait que de la basse et du rouleur et voilà, quoi, un guitare. Et vers le deuxième album, nou la évolué avec basse, batterie, guitare, tout ça. D'accord. Et depuis, ben, nou alterne, on a des chansons, nou mèt un petit peu de rouleur dedans, nou mèt un petit peu de... Ah, en gros, c'est un bon petit mélange, quoi. Voilà, nou, bien métissé comme il se faut. Nou passe du séga au seggae, la pop rock, le rock. Maman, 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 mé la, naza fé pou fé èk zot, hein ? Ben voilà, nou fé sak nou gingn èk sak nou néna. Combien de musiciens lé dans le groupe, là, à l'heure actuelle ? À l'heure actuelle, kan la korist lé la, Jade lé la, i fé nou sèt. Sèt ? Ah oui, c'est une grande famille, hein. Sinon, sa nou tourn à six en général, quoi. D'accord. Mé nou fini jusqu'à 13 sur scène. À l'époque, oui, à l'époque, il y avait mes nièces qui étaient là, et donc ça faisait quand même un... Là, c'est vraiment famille, famille, là. Oui, ben nous, enfin, là, c'est tonton Germain, mamie Germain, tout le monde est là, alors, finalement. Cousin, cousine, le frère, voilà, quoi. Et comment l'atmosphère, il est dans le groupe ? Ben, franchement, mi touche du bois, mais ça va, hein, nou na... Li touche du bois. D'accord. Franchement, nou na une bonne petite équipe, ça va, nou na une bonne ambiance, une bonne tolérance, on va dire. Et c'est ça qui est le plus important, la flexibilité, ne pas prendre la mouche pour rien, et la èd anou à tenir, ben, depuis toutes ces années-là. Ben, c'est très bien. Si mi di aou le titre Adjaï, c'est ça ? C'est comme ça qu'on dit ça ? Adjaï, voilà. Ben, c'est une chanson que m'a écrit pour ma maman. Il racontait l'histoire de sa jeunesse, hein, comment elle a grandi dans les Hauts du Tampon. Moi, mon grand-père, li té, koman sa, li té plant kann é li lavé son bèf moka é li lavé in langaz pou koz avèk le bèf. É ma momon la rakont amoin tout sa. Ben, Adjaï, sé a droit, a gosh. Un pur, pur, pur créole. Un yabléo, 100%. Ben, dis donc, ben, ou koné koi, nou va visionner un petit coup le clip pour que les gens, déjà, i antann au niveau de la radio kisa ou lé, et que les autres personnes qui nous regardent, surtout ceux qui sont en métropole, à Maurice, Dakar, Angleterre, partout dan dimoun, kom di kréol. Même si La Réunion, c'est parti avec le titre Adjaï du groupe Famila Musique. C'est bien ça, hein, vien pa déform les noms, mais là, sa mèm, mèm. C'est parti. In voyaz kom dan mon sarèt. Gro solèy, poin lonbraz, i fo pa mi arèt. La donn manzé zanimo. La donn manzé zanimo. kèr pou tienbo. In boul mayi dan mon zasièt, bouyon brèd pou kari, i pèrd pa in mièt. Bèf mon ka boir dolo. Mèt gro paké si son do. Noël, jour de l'an, tard pa arivé. Dousman, dousman, lo tan la pou shanzé. Solèy ziska tar la pou shofé. Ziska tar la pou shofé. Gran matin, bonèr fini lévé. Bonèr fini lévé. N'atann 20 désanm, na mèt roulé déor. Gramoun va trap in kayanm, va dir roul ali ankor. Son zèm tan la monté. Son zèm tan la monté. Dan tan maloya té défann zoué. Dan tan maloya té défann zoué. É ta pa la koup sra fini, sharèt sanm de flèr sra garni, ajayi. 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 Bèf moka, travay na pi. Travay na pi. Ajayi. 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 La koup la fini. La koup la fini. Pa loin fé noir, mon sharèt fini sharzé. Domin 4 èr na oir, na sann semin kondé. Na la pay pou ashé. Na la pay pou ashé. Zakasi pou rodé. Zakasi pou rodé. É ta pa la koup sra fini, sharèt sanm de flèr sra garni, ajayi. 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 Bèf moka, travay na pi. Travay na pi. Ajayi. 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 La koup la fini. La koup la fini. Le magnifique clip Ajayi, chanté par le groupe Famila Musique, qui vient du Tampon. Ben, finalement, lé très traditionnel parce que zot lé an famiy, ou shant pou la famiy, zot i fé lé projé an famiy. Voilà. Bah, c'est comme ça que nous avançons, en fait. La kaz osi lé a koté ? Oui, bah, presque. Hein, presque, on n'est pas loin, on est à 5 minutes chacun de, voilà. Facilite un petit peu la chose aussi, non ? Voilà, et puis, bah, c'est ça la famille, ils restent à côté, hein. Comment ça se passe au niveau du public lorsque les gens vous regardent, vous suivent au niveau des prestations, des podiums, ça ? Est-ce que les gens lé réceptifs ? Est-ce qu'ils adhèrent ? Est-ce que... Oui, bah, nou na quand même la chance d'avoir des gens qui suivent anou, d'avoir un petit public qui ki lé toujour prézan, koi, hein. Dakor. Apré, sé vré ke nou sort pa bokou, bokou, bin, parske tout le moun i travay, hein, nou fé sa par pur pasion. É, ba, trouvé kèlkin ki sré pré a s'okipé de Fami la Mizik, sa sré in rèv, hein, ki pouré donn anou in ti kou d'pous é rouv lé zèl pou partir in ti pé pli loin. L'annonce est lancée. Donc voilà, Fami la Mizik cherche une personne qui pourrait les aider. Ça fait combien de temps vous êtes sur scène, Roland Diamant ? Alors, il faut différencier l'officiel, c'est-à-dire 2009, d'accord, avec la sortie de l'album. D'accord. Mais avec mes nièces, nou shanté déjà depuis 2007, déjà, quoi. Mé sa bien sort azot kan mèm tousèl, non ? Pourquoi chercher quelqu'un d'autre ? Il est mieux être servi par soi-même. Non, mais nous, pour l'instant, nou fé vraiment dans un cadre familial et purement pour le bonheur, passion, voilà, voilà. Vraiment pour jouer. Après, si on a la chance de faire quelque chose qui peut mener à plus loin, d'accord, pourquoi pas ? Mais comme il faut quand même avoir des, comment dire, des relations, pouvoir se placer, c'est le plus dur. Donc, D'accord. Koman i spas o nivo prestation publique ? Koman nou fé pou kontakt aou, ti paj blé, in trik konmsa ? Ba, Fami la Mizik lé prézan sur Facebook. Yes. Donc, sur Facebook, zot na tout sak i fo. Ah. Nou néna familalamusique.fr osi. D'accord. Donc, zot va pouvoir trouv anou dessus. Nou pé suiv azot sur les réseaux, quoi. Voilà, sur YouTube, nou lé prézan, donc, voilà. Combien de clips à peu près sur YouTube ? Alors, cinq ou six clips, je sais plus. Bah, allez garder, marmay. Si vous avez le temps, franchement, allez garder, parce que déjà, le Ti Kréol était vraiment en forme. Alors, là, il faut aller regarder. Là, à l'heure actuelle, là, vous êtes en train de bosser un troisième album qui aura combien de titres à peu près ? 12 titres. 12 titres. 12 titres, ouais. Et sur les 12 titres, il y a déjà des clips qui sont sortis ou pas ? Tranquille, ke nou sa prézant azot la, en exclusivité. Ah, super. Et voilà, nou éséy de toujours être un petit peu, comment dire, d'apporter une petite touche à chaque fois dans un clip, quoi, un truc un petit peu original. D'accord. Là, cette fois-ci, c'était la porte. Donc, kan zot va regard le clip, va konprann. Une porte magique. À de voir. Alors, restez avec nous, restez sur Mizik Kréol. Dans quelques minutes, vous allez pouvoir regarder le clip en exclusivité du titre Tranquille. Donc voilà. Mais avant de partir là-dessus, on va regarder un petit coup le live dans les studios de Mizik Kréol. Vous avez interprété quel titre tout à l'heure ? Ousa vi lé. Ousa vi lé. C'est la chanson, enfin, elle est née il y a pas très longtemps. D'accord. Et moi, mi ékri, tout ce que mi ékri en général, c'est du vécu. Mi ariv pa ékrir quelque chose que lé inventé. Ou lé konm moin, oh. Sèt kamarad nou dé, inkièt pa, oh. Ah oui, bon, allez, c'est parti avec le petit live sur le plateau de Télé Kréol. Dan mon ti soulié la vil, moin la mont somin galé. Léspoir an ti doz, konm touzour dan kafé. La tèt dan la linn, mamzèl, vo trouv pa alé. Mi koush dan ma plim, sorti kan in gèl tortiyé. Swadizan tout lé posib, i sifi ke ou vé. Pourtan mon bra lé vid é mon kèr lé amouré. Si dan ton rèv mi té ariv, zis lo tan d'in bézé, in tan la fièv, in tan la briz, insi konm va défé. Parsi ou mi vé, oui ke mi vé, mé ousa vi lé ? Parsi ou mi vé, oui ke mi vé, fo nou lès nout kèr kozé. Ousa vi lé ? Fo nou lès nout kèr kozé. Dan in rèv ou vi, dan in rèv ou mèr, pli èl lé zoli, pli vi san la doulèr. Kouyon ziska kroir, la rou le destin nou remèt le roz o lié di noir. Dan in liv pou èl é moin, ma pran mon paké, ya moka mon kalité. Dan mon sharèt rèv an takon, takon la pay la pou séshé. Le bonèr na son sézon, ou sé mon été, si lété si bon, poukoué arété ? Parsi ou mi vé, oui ke mi vé, mé ousa vi lé ? Parsi ou mi vé, oui ke mi vé, kozé. Ousa i lé ? Fo nou lès nout kèr kozé. Zot la bien vu, banna la bien amiz azot sur le plateau de Télé Kréol, hein. Ah, i donn pa kanmèm, mé sof ke lo roulo la parti. Mi koné pa ousa li lé, mé inkièt pa, talèr ma ral ali, moin. Oh là là. En tout cas, donc là, nou na in clip en exclusivité, tout le monde devan télé, antrinn rogard anou. Mais avant de partir là-dessus, je vais poser des questions qui sont un rituel sur le plateau de Télé Kréol. C'est quoi le pire souvenir ke ou nana sur un plateau de télé ou sur un plateau musical ? Ouh là là, ben, kan ou té 13 sur sèn, i ariv plin de shoz, hein, é, Déza, fo la plas. Fo la plas. Oh, ben, nou la fine zoué dan dé zandroi trè, trè séré. D'accord. Donk, i fo parfoi èt in ti pé, Non, kan mèm pa. Ah si, kan ou lé 13, i fo séré, koi, oui. C'est le manque d'espace, alors. Le manque d'espace, oui. Apré, nou la déza u dé, koman dir, dé bout de kostim ki tonm. Kan ou lé plin de jenn fiy, ben voilà, sé dé trik ki ariv, hein. Zot néna osi l'habillage dans le groupe, alors ? Zot i abiy tout parèy. À l'époque des filles, c'était pas pareil. Nou éséy kréé in ti korégrafi, nou éséy kréé in ti ansanm. Maintenant, on va dire, nou lé plus dans un esprit, ben, il y a plus d'adultes. Hein, c'était pas pareil, donc voilà, l'esprit est différent kan nou sava zoué maintenant. D'accord. C'est quoi les prochaines dates, là, qui est prévues pour vous, là ? Bah, le 21 juin, nou sera à Saint-Pierre, sur le front de mer, hein, pas loin du casino. Donc, si zot i vien voir nou, nou sera laba aux alentours de 21h30. C'est un concert qui est en plein air, gratuit ? Voilà, gratuit, en plein air, à l'occasion de la fête de la musique. Ah, ben, c'est super. Ben, en tout cas, on invite toutes les personnes qui sont dans les parages à venir fêter, ben, la fête de la musique, hein, avec la famille La Musique. Mi èm bien dir sa, moin, mé la famille La Musique, à ne surtout pas rater. Là, on va partir avec l'exclusivité. Ça y est, c'est parti. Il est enregistré, il est dans la machine. Restez devant votre télé. C'est le moment où il ne faut surtout pas rater parce que, crois-moi, nou, nou fé pa sa tout de suite pou zot. C'est un super cadeau ke banna i ramèn pou nou. Le clip Tranquille du nouvel album de Famille La Musique. Sinon, le kouz, koman i lé ? É la, mon la. Sé sa, zoué mizik. Toto, lé gars, non, dézolé, lé gars, moin, tro de boulo pou fèr, é an plis, amoin, ankor in ti loto pou trapé. Défoul azot, sa pou proshin kou. Alé, a plis, bizou. Trankil, si mon ti zil, in sièl san niaz, konm in ti zourné la plaz, bonèr gran matin, tout la fami lé la, atann mémé i vien, la po rod son kaba, nana tout andan la. Tout andan la. Tout andan la. Tout andan la. Lé fasil, zamé la tèt brim, atann lamour i vien, léspoir i port bann kèr loin. Zoli Kafrine, sa i tir shagrin, klé midi ou minui, nout lanbians lé péi, i koz kréol isi. Kréol isi. I koz kréol isi. Kréol isi. É nou partaz lamour. La Rényon. shemin. É nou partaz lamour, La Rényon, nou fé sa bien. Peu inport out parkour, peu inport ousa ou viv bien, isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Dousman, sirtou pran out tan. Rant pa dan lo flip, na rien de dramatik. Ti vé kourir pou rant dan lo moul, shakinn son délir. Anou, nou défoul, lo zafèr i roul. Lo zafèr i roul. Lo zafèr i roul. Lo zafèr i roul. Si fé tro sho, nou mont dan lé o. Sé lanvi ki koz pou nou oir la vi an roz. Viv san plézir, sa pé oubliy aou in prézan san fitir. Lé in pé fou, konm amoin san mou. Amoin san mou. Konm amoin san mou. Amoin san mou. É nou partaz lamour, La Rényon, nou fé sa bien. Kaf, Kafrine, la kour, nou tras in sèl shemin. É nou partaz lamour, La Rényon, nou fé sa bien. Peu inport out parkour, peu inport ousa ou viv bien, isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. É nou partaz lamour, La Rényon, nou fé sa bien. Kaf, Kafrine, la kour, nou tras in sèl shemin. É nou partaz lamour, La Rényon, nou fé sa bien. Peu inport out parkour, peu inport ousa ou viv bien, isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Isi nou lé bien. Déba ! Le titre Tranquille, en exclusivité dans Mizik Kréol, ramené par le groupe Famila Musique, qui était tourné où exactement ? Le clip, la port la fé voyaz anou partou. Lé vré ? Nou lété, zot la tapi volan. Exactement. Mé la port anou, mon enfant. Nou la parti l'Étang Salé, nou la parti dan lé o, du côté de la Plaine des Cafres, nou la parti, C'est une idée collective ou bien c'est une idée à vous ? Ah non, nou sé tout kolektif. Tout kolektif. Tout kolektif, na mon kouzin Fredo, sé tout ce qui est, enfin, li zoué sinté, hein, mé li sé tout ce qui est partie vidéo, photo, tout ça. Et avec John, qui a réalisé le clip, la mèt la tèt an plas. Apré, tout le monde i donn zot ti lidé, koman i fé si, koman i fé sa. Nou na osi le monsieur, comment dire, je bricole tout, Fina, qui est là, qui joue la guitare. Tant que c'est pas un plombier, ça me va, hein, parce que moi, j'aime pas trop les plombiers, moi. Ouais, li, sak na pou aranzé, li aranz. Donc, voilà, donc, Bon, en tout cas, merci beaucoup d'être venu sur le plateau de Mizik Kréol. Mi èspèr ke pou sa, sa va alé mié. L'appel a été annoncé pour chercher une production, c'est bien ça, hein ? Ouais, quelqu'un qui serait prêt à... À okip de zot. Ah oui, un manager, ça serait le top. An tou ka, zot lé bien parti tousèl, zot la bien fé zot bout shemin, bravo, félisitasion, parske néna bonpé de group, o bout de 1 an, 2 an, i dézéspèr, i préfèr lès tonbé, parske la mizik lé trè difisil a La Rényon. Mé sak lé bien, sé koi ? Sé ke ou tien bon é ou larg pa. Pèrsévérans. Sé bien sa. É dayèr, ou la shoizi in super provèrb, mé la, sa i di : Fé pa boudin dan le vant koshon. Sa, par kont, mi koné pa koman fé boudin, mé mi kroi pa fé dan le vant koshon non pli. Ah oui, sûr et certain. É nou parti avèk le nouvo klip de Tigas, Lâche l'affaire. Ou di amoin poukosa mi lès tonbé, si nou antann pa, vo mié nou lès tonbé. É si kontinié dan se ka, ou mèm va dir amoin lès tonbé, lès tonbé. É mi pé kroi ankor de mon koté, kom lé vré nou pé pa lès anou alé. Si nou vé avansé, sé pa inn pou kour dèrièr lot. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Si i tien pa, vo mié nou lash lafèr. I sèrv a rien nou pèrsévèr. Kontinié ziska ni sévèr, souvan i sèrv a rien. I sèrv a rien. Pli vo a dé nou lé pli for. Pli vo a dé nou lé pli for. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Ou di amoin poukosa mi lès tonbé, si nou antann pa, vo mié nou lès tonbé. É si kontinié dan se ka, ou mèm va dir amoin lès tonbé, lès tonbé. É mi pé kroi ankor de mon koté, kom lé vré nou pé pa lès anou alé. Si nou vé avansé, sé pa inn pou kour dèrièr lot. Si zordi mi kour pi dèrièr, mi kour pi dèrièr, ma gard mon fièrté. É si i tien pa, vo mié nou lash lafèr, lash lafèr, lash lafèr. Si zordi mi kour pi dèrièr, mi kour pi dèrièr, ma gard mon fièrté. É si i tien pa, vo mié nou lash lafèr, lash lafèr, lash lafèr. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Poukosa lamour i pran nout kèr ? Poukosa i fé shavir anou ? Si sé pou soufèr, oh non, non, i vo pa le kou. Le nouveau titre de Tigas, Lâche l'affaire, bien sûr créé par mes futurs crew. Ouh là là, c'est bon ça. En tout cas, merci à toutes les personnes en ce bon mardi. Ça sent très bon la semaine, n'est-ce pas ? Ouais, ça sent très, très bon la semaine. Sur ce, bon retour à vous dan Tanpon. Merci pour l'invitation. Fé bizou tout fami pou moin. Ah, sa nou gingn fé. Ah, super. Nou lé spésialis dé bizou shé nou. Nou fé plin de bizou à tout le monde. N'oubliez pas, demain, même heure, même chaîne, surtout avec Tessa dans Musique Créole.